Chibuk bo birwi mano baksa borok rok o kok no tui sai mano tei saiman yarok hingka hingke first time o kok no khwnawi tongkha hingke belai kheno wanajaknai. Chibuk bo de birwi manba hinui hingke jatir pot comment kaham hamya bo khlainai rok bo amsungno tongnai baksa rok saimannai rok hingke to saimanna tei nuknai rok hingke bo agi rok o nugui mankha na chibuk bo birwi mano. Uansugui naikha hingke belai kheno kirimasingcha chibuk birwi tongkha hingke bwswkse kirimasingcha wngwi tongna. Jwng malai tongma nungma bai si amsuksa kirimasingcha khlai khlai phiaba birjak o hingka hingke bwtwi wngwi tongna norokno imagine khlainani. Chibuk bahai ke bir o kok rokno tui boiganik rok bo saimanya phiaba tabuk hingke khoroksa boiganik o chibuk birmano tui capture khlai narakha boni mobile o hingke capture khlai narakmani yagulo o boiganik ni je video narakmani obono social media o upload khlai rimani yagulo video tabuk maar kheno viral wngwi tongo. Tei o boiganik sawui khwnareka o chibuk bahai ke bir bini sago bwkrang kwrwi phano bo bahai ke birman o kok rokno tui sawui khwnareka. Tei o boiganik sawui khwnareka borokni bwsak bo amsuksa no kolokma tei kefer o kefer ni bagui no borok nokbar o klaisa khlaiui birwi tongmano. Obo kahai chibuk rok no amazon forest yakheba amazon jungle logono bisi nugui mano aro hingke kwbangma prani tei chibuk rok bo amsukno bango aro hingke bufang kwbang wngmani bagui phangsa bufangni simi tei phangsa o thangna hingka hingke borok birwi no thangwi phaio o chibuk rok hai hinui sawui khwnareka o boiganik. Tei bini mokol baithang nukmani bagui bo hingke pura no video ako capture khlai akoi bahai ke bir joto kok rok no tui sawui khwnareka. Borok phangsa bufangni simi tei phangsa o thangna hingke pura hakchal no naikha hingke 100 foot jora hakchal thangwi mano. Borokni bwsak bo amsuksa chikonsa tei kolokma kefer wngmani bagui sohoje no birwi thangmano. O birmano kaham khlainai naikha hingke borok jemon ha o malai tongmani haike malma hai wngwi tongo. Obo haike no o boiganik porikha khlaina haikha kaisa chikonsa rod naharwui bono kefer khlaiui tui o reoui naikha phiaba tui o borok kufung sawui tongya eba khe birwi porjonto naikha haifano borok tola o speed khlaiui klai phaio. Hingke o borok no tui borok kwbangma no porikha khlaimani yagulo saimankha o chibuk rok hingka hingke jemon kefer khlaiui kaisa bufang simi tei kaisa phangjora birwi thangmani. Borok a saike jemon ha o malma hai kokoi mokoi abo kahai kese tei bo birwi thangmano hai hinui sawui khwnareka.